Tersebar di hari-hari ini memvonis bahwa salat tarawih 11 rakaat itu bid'ah. Maka saya ulangi, dan ini sudah beberapa kali saya ingatkan, sepanjang sejarah Islam, sepanjang sejarah ilmu fikih, gohlom na ulama mazhab, ulama yang betul-betul ulama, bukan ulama yang diulamakan, tapi jih 30 hana geuhafai. Hanya modal imamah sorban ateueh ulée. Ya, tidak ada ulama Islam sepanjang sejarah, sepanjang ilmu fikih yang memvonis salat tarawih 11 boh rakaat nyan bid'ah. Bèk na peurunoe lôn, runoe boh hana meutameuék. Tameuék boh kupeugah nyang wa. Ya. Bagaimana dikatakan bid'ah? Rasulullah yang melakukannya. أم لهم شركاء. Ya, dia menyatakan nyan hadis Jabir. Jabir geujak u masjid watée seumayang sisa 11 boh rakaat teuk. Ya, meunan lheueh geuteubiet sahabat Jabir geupeugah lé geuhnyan, "Geujak kuk-kuk bak warong-warong kupi, meunyoe jameun nyoe kafe espresso, kafe arabica," geupeugah lé geuhnyan. Karena Jabir nyoe ureuëng jih galak peugah haba, ureuëng kuat peugah haba. Geujak kuk keunoe keudeh bak warong nyoe, bak warong jih geupeugah, "Shalla bina, shalla bina." Nyoe bahasa geuhnyan, eh. Rasulullah salat 11 rakaat, 11 rakaat. Para sahabat yang lain ka teungeut. Yang seumayang 21 boh rakaat karena ka hék geuh, ka teungeut, hana geupeugah haba lé. Jabir nyoe kuat peugah haba, galak geupeugah haba. Nyang ék meurupat 11 boh rakaat ka geujak peugah haba keunoe keudeh, "Rasulullah shalla bina, shalla bina." Salat 11 rakaat. Huköm hana idong lam pukoe mai, huköm hana idong. Huköm hana idong lam pukoe mai, beda gun. Ini, subhanallah, yang pertama ada pelecehan terhadap sahabat Jabir bin Abdullah. Ya, dan dia harus bertobat dan mengumumkan taubatnya di hadapan khalayak ramai dan di media karena video ini telah tersebar ke seluruh masyarakat. Tek mak agah ha. Kecuali orang-orang yang bertobat, kemudian memperbaiki kesalahan dan menjelaskan kesalahannya. Tidak cukup dia menyatakan, "Saya udah bertobat." Dia harus klarifikasi dan dia harus jelaskan. Na ureuëng meuiman tainom neutang. Hah? Woi, ngopi. Tek mak agah.